Na momento ku un gabinete baha i un otro subi, esnan ku no ta regresá den parlamento òf ta minister, tin e derecho segun artíkulo 4 pa kobra un overbruggingstoelage. Awor, e lei ta indiká ku na momento ku bo stòp di ta parlamentario òf minister, bo mag di kobra overbruggingstoelage desde un dia siguiente luna. Ku tur rèspèt pa e lei, i lógikamente mi ta kere nunka niun hende no ripará e buraku, i mi tin sigur ku, por ehèmpel, e lidernan di partido nan sa ku mester por ta hopi bon pa kubri nan mes. Anos ku a bin ta traha desde semper, ku nos a lanta manera muchanan di Aruba traha pa yega na bokonan, na e momento ku mi a traha te dia 7 di yüli den parlamento ta signifiká for di dia 8 te dia 31 di yüli mi no a kobra. Pero mi tin mi gastonan sí, mi tin ku paga mi kas sí, mi tin ku paga mi gastonan di kas sí, mi tin ku paga mi outo sí, pero si mi ta ku ni un kuart di mi salario, kon mi ta kubri mi mes? Lokual gobièrnu a hasi ta, el a kambia e palabra di vanaf 1 augustus, òf den e kaso aki 1 van de volgende maand, pa na e momento ku e polítiko terminá, e por kobra su overbruggingstoelage mesora. Pakiko? Na promé lugá, pasobra overbrugging hustamente ke men esei, kon mi ta yuda sostené e polítiko ku ya tin su gastunan pa kubri e resto di e luna si mi a kai na ni un kuart di un salario. Pa e motibu aki e kambio di e lei aki e no tin niun implikashon. Pakiko no? Mi a kere ku e dos polítikonan ki tin un tiki mas pensamentu di kalkulashon, pasobra na e momento ku mi a kambi'é vanaf e momento ku mi a sali òf e promé di luna, ora e stòp bèk, ku ta aki un aña, pasobra bo ta kobra na 80% pa un aña, e ta stòp bèk pa e mesun fecha. Dus e no tin niun implikashon finansiero, tur lokual bo a hasi ta, bo a verschuif un poko. Awor begrotingstechnisch si, bo por bisa, ah, e tin un tiki mas implikashon pa aña 2021 ku aña 24. Pero for de rest, na final, e opsomming di na kunsamentu te final no a kambia pa nada. E lei ki no a wòrdu tratá ainda den parlamento, e ta den parlamento pa trata i sigur den mi, ban bisa, den mi disertashonnan den parlamento lo mi bolbe trese e ehèmpel aki dilanti.